Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-agi-nni n ttlata, 23 mayu 2023. S lferḥ d ameqqran, ad wen-d-awiɣ kra n yisallen akka di tlemmast n wass, attan 11:20 i gar enregistriɣ isallen-agi, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, axaṭer yella kra n wejdid. Tamezwarut, d timlilit n tiddukla neɣ amek ara s-nsemmi, match amical, ara d-yilin tameddit-agi-nni ɣef lewhi n 6 dagi di Tizi Uzzu, deg unnar umenzu n novembre, en principe, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt diɣen n temdint n Tizi Uzzu, iwumi qqaren CRBTO, tura zik qqaren-as l'ASTO. Donc, d yiwet n temlilit, ur d-nnan ara anda ara d-tili temlilit-agi-nni, c'est pour ça on hésite. Imahat dagi deg unnar umenzu n novembre ara d-tili, certainement, d le choix ara xedmen, meɛna diɣen en fonction de la disponibilité du terrain, axaṭer teẓram annar umenzu n novembre, mačči ḥaca la JSK i yettheggin deg-s, ttilint-d leḥwayeǧ nniḍen, les activités nniḍen dinna. Donc, yeffeɣ-d wayakini ɣef wayen yeɛnan la JSK, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ. Donc, ɣef 6 ad d-tili temlilit, akka, un match amical gar snat trebbuyaɛ-akini, kul yiwet ad texẓer amek d acu tuḥwaǧ, imyuraren-as ara s-turar. Ladɣa Buzidi yebɣan ad iseyyi, ad iwali, ladɣa Ayat Ɛetman akked diɣenni Samir Smaji Lajik, yenna-t-id, yella déclaration défendue la presse, yenna-yas ur ssexdameɣ ara imyuraren ur walaɣ ara uraren les matchs. Donc, imahat ad tili d l'occasion ad ten-id-isekcem bac ad iwali d acu izemren ad t-id-rnun ɣer terbaɛt n, donc, ɣer terbaɛt n la JSK. Bien sûr, aheggi i wacu i temlilit ara d-yilin ass n 30 mayu yakini deg unnar n Sṭif, annar n 8 mayu 45, gar terbaɛt n la JSK akked Sṭif, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben ɣef la JSK surtout, axaṭer terbaɛt n Sṭif deg unnar-is trebbeḥ. Degmi d-tella weḥric-agi n tuɣalin, timliliyin akk i turar deg unnar-is, terbeḥ-itent. Da avec un score acceptable, lɛali, da avec une petite marge. Win i d-iniɣ kan akka, grosso modo, timlilit taneggarut nettat d l'USMA, dinna deg unnar n Sṭif, terbeḥ-itt s yiwen yiswi ɣer ulac. Timlilit yellan uqbel dima di Sṭif, terbeḥ-itt s yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Cclef. U terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac timlilit uqbel, la 18e journée, 2 à 0, sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. U timlilit n wass wis 16, donc, ass wis 16 tilɣuɣa, terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Biskra. Voilà, donc, Sṭif trebbeḥ deg unnar-is, donc ad yili une grande pression ɣef les joueurs n la JSK dinna, imi terbeḥ akka, terbeḥ deg wakal-is. Xas berra n wakal-is, Sṭif texṣer-d akk timliliyin-ines, texṣer-d di Xancla, la 23e journée, yiwen yiswi ɣer ulac, texṣer-d di Qsenṭina sin yiswiyen ɣer ulac, texṣer-d zdat n CRB di Lezzayer Tamaneɣt, yiwen yiswi ɣer ulac, akken texṣer diɣenni zdat Larebɛa, texṣer-d tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc, l'équipe tezmer ad terbeḥ la JSK ma teḥreṣ mliḥ, ma ḥercen diɣenni yimyuraren n la JSK, ma xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, imi txeṣṣer berra, ça veut dire c'est l'élément-nni à domicile kan i s-irennun lqewwa i Sṭif. Est-ce que akkagi ad terbeḥ neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Donc, ad d-nini kan Sṭif, les matchs à domicile, rebɛa les matchs à domicile terbeḥ-iten, teffeɣ ar berra texser-d rebɛa les matchs à l'extérieur. Tura Sṭif attan deg umkan wis rebɛa, ur ilaq ara yiwen ad tt-iḥqer neɣ ad as-yini dihin da. Tesɛa 35 tnuqiḍin deg umkan wis rebɛa. Donc, voilà, grosso modo, terbeḥ 10 temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, texdem xemsa les matchs nuls, u texser tmanya temliliyin. Tewwi-d 29 yiswiyen, u wwin-as-id 24 yiswiyen. Donc, bɣiɣ i tura ad d-nawi akkagi les statistiques akini ɣef Sṭif. Ad uɣaleɣ tura ɣer teqbuct n tmurt n Lezzayer. Yeffeɣ-d, yella-d tirage au sort iḍelli en direct i la télévision, anda d-yeffeɣ tirage au sort les demi-finales. La JS Saoura ad turar nettat d Cclef, u Magra ad turar nettat d CRB. La JS Saoura akked Cclef ad urarent ass n lǧemɛa 26 may ɣef 6 tmeddit deg unnar n Hadfi Milud di Wehran. Ma d CRB, donc Magra d CRB, ad d-tili temlilit deg unnar n Cahid Ḥemlawi ass n ssebt ɣef 6 tmeddit diɣenni. Nesla yeffeɣ-d lexbar am akkenni tarbaɛt n la JS Saoura ur s-yeɛǧib ara lḥal ad turar di Wehran. Nnan-d normalement ad uraren deg unnar-nsen di Beccar, ayen ara ruḥen ama d Wehran, c'est une demi-finale, d win d-yeffɣen d winna qui reçoit. Nesla akkagi, nwala di les réseaux yeffeɣ-d wawal akkagi anda la JS Saoura imahat ur tqebbel ara ad turar dihina di Wehran, nettat zdat n Cclef, la demi-finale, la première demi-finale gar-as, donc, la JS Saoura contre Cclef. Voilà d acu i nebɣa ad t-id-nini. Ad nuɣal ɣer temlilit-nni, donc l'USMA akked Paradou, mazal tetteddu lhedra ɣef wayakini, anda aṭas n wid yesteɣrben amek l'arbitre i yeǧǧa iswi aneggaru di dqiqa tis 96, alors que pratiquement limite, limite, dqiqa tis 6 i yerna i le match. Ayanu c'est un hors-jeu, u llan wid d-yennan, wid yettwalin mliḥ, nnan-d c'est une, donc c'est, amek i s-qqaren, c'est un hors-jeu multiple, mačči ḥaǧa yiwen umyurar n Paradou yellan akka yeffeɣ hors-jeu, donc am akkenni yella kra. Akka qqaren imezwura-nneɣ, akini, ma yella yella ccek neɣ kac ḥaǧa akini, yella kra, yella kra, nadi d acu. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-nesmekti, mazal yettkemmil lhedra, les commentaires un peu partout, llan des communiqués même, un communiqué n l'USMA yesteɣreben acuɣef l'arbitre yeǧǧa yeqbel le but-nni. Diɣenni, les réseaux, les commentaires, les journalistes, aṭas n wid i d-yewten s lmeɛna ɣef temlilit-nni. Bien sûr, mi ara d-taweḍ akka taggara n tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer, daymen yettili-d ccek, yettilin-d aṭas les pressions, yettilin gar les clubs, anda llan wid yettcakaten des arrangements, wa yezzenz le match, les arbitres diɣenni ttkritikin-ten. Ur neẓri ara ɛla kulli ḥal takini, ama d lebɣi, ama yella un système, un système ici, zemren ad ṭṭfen leḥwayeǧ akini, comme le VAR, neɣ la VAR, la VAR, i s-qqaren, mačči le VAR, la VAR, la vidéo assistante référée. Voilà, VAR, c'est vidéo assistance référée. Voilà, c'est-à-dire la vidéo d'assistance aux arbitres. Donc, amer lebɣi ad ɛejlen deg-s, ayen ma tqabel, c'est des caméras, ttinvestin i leḥwayeǧ akkenni bac ad yili wurar zeddig, ur yettili ara ccek, ur ttmerẓan ara yemdanen, l'arbitre ticki icukket kra, ad iruḥ ɣer la VAR, ad iwali, ma iwala yella kra, ad yannuli le but, ma iwala ulac acu yellan, il va le valider, u tɛeddi. C'est ça, timura irebḥen xeddmen akkagi, xeddment-id, snulfant-id la VAR akkenni, ayen ur ttɛejjalen ara deg-s, tura mkul seggas ad qqaren qabel, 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 jusqu'à quand? Ilindi déjà nnan-d belli ad t-xedmen, surtout pour les demi-finales, akka am les demi-finales akka d-itteddun tura, ilaq ad t-xedmen. Il y a de grands stades, il y a des moyens techniques à mettre en œuvre. S'il faut payer, il faut payer, c'est comme ça. Bac akkenni urar ad yezdig. Ayen nniḍen, balak kan ad d-uɣaleɣ akkagi ɣef wayen i d-yellan iḍelli, yuɣalen yimyuraren n la JSK ɣer leqdic wagi. Donc, xedmen la séance, xedmen-tt deg unnar i d-yezgan rrif usensi neɣ l'hôtel Le Relais Vert, Le Relais Vert, akken teẓram, d yiwen usensi i yemlek, amek i s-qqaren, win d-yessawalen tura, i yemlek aselway n la JSK s yiman-is, Ɛacur Cellul. Zik déjà ttruḥun, tarbaɛt n la JSK tettruḥ ar dinna, tettheggi dinna, txeddem les mises au vert, akken s-qqaren. Yeffeɣ-d lexbar iḍelli, bien sûr, diɣenni, c'est la mesure de suspension. Sin, deux matchs, trois matchs de suspension, yiwen avec sursis, i Uqasi, u ad ixelleṣ ṭṭlaba n 30000 n ddinar. Tettwaxeṭṭa la JSK 30000 ddinar diɣenni, ɛla ǧal les fumigènes di les tribunes. L'absence de l'entraîneur en chef de la main courante, tettwaxeṭṭa la JSK 300000 n dinar, lmeɛna-s 30 melyun. Lmeɛna-s akken mkul ccher, pratiquement, ad tettwaxeṭṭi, mačči mkul ccher, chaque match ad tettwaxeṭṭi, axaṭer l'entraîneur en chef d Ḥemdi, Ḥemdi ur yerzili ara, donc, bien sûr, yettwaḥsab am akken c'est une absence sur la main courante. Voilà, d acu ara d-nini diɣenni, ayen yeɛnan Suyad, ha-t-a amek i t-id-tewwi la JSK, nnan-ak yesɛa agdaz deg uqejjir, ɣef wayakini ad ireyyeḥ waḥed n 10 yyam, en même temps ad idawi. Donc, Suyad diɣenni ad iɣayeb am netta am Uqasi, ad ɣiben les matchs akkin n Sṭif akked win n Lmuludya n Lezzayer, diɣenni yezmer lḥal ad iɣib ula d Suyad ɣef le match n Lmuludya n Lezzayer. Voilà, d acu ara d-nini, i bɣiɣ ad awen-id-ḥawceɣ di ṣṣebḥit akini. Ma yella kra sya tameddit, bien sûr, ad d-uɣaleɣ, ad awen-tt-id-awiɣ, d acu kan, xedmut j'aime di les vidéos i d-nettqeddim, diɣenni partagiwt-tent, le lien, partagiwt le lien, mačči d la vidéo ara tawim kan ad tt-txedmem di les pages-nwen. Ilaq un partage du lien. Partager din la vidéo, ad txedmeḍ partage, ad tpartagiḍ di la page-inek. Voilà, bac ad walin wiyiḍ, ad tebɛen diɣenni leqdic-nneɣ. Voilà, ma tesɛam diɣenni des annonces neɣ akkagi d'utilité, lbiɛ u ccra neɣ kac ḥaǧa, tzemrem ad aɣ-tceyyɛem les messages-nwen, ad ten-id-nesɛedday i les émissions-nneɣ, akka am les annonces, akka am tikini i d-newwi dakini deg unnar, dakini, mačči deg unnar, dakini di Tizi Wezzu, les annonces i d-yettilin di leḥyuḍ, nettawi-tent-id akka am takini, Pour tous travaux de plomberie générale, veuillez contacter numéro-yakini. Diɣenni tella tayeḍ. Mazal tiyiḍ, diɣenni wwiɣ-d tiyiḍ, ad tent-id-xedmeɣ mbeɛd. Donc, c'est une publicité gratuite. Ma ttɛiwen akka les artisans yebɣan ad xedmen, nekkni ad tent-id-nessexdam. Kul ma yella kra, ad tent-id-nessexdam. Ad tent-id-nettawi. Voilà. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ di la vidéo-yakini, balak ad sɛeddiɣ kan le classement actuel n la JSK, ma tebɣam ad tt-id-twalim, umbeɛd ad nessali tadwilt-nneɣ. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di leqdicat nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.